Stem inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Ah! Carnevâl, carnevâl, cun sbrufs e botonadis, cun coriandui e mascarons, al è la fieste de ligrie, e met intor di ducj une vore di frenesie. Al rive, saltuçant, sivilant, sglinghinant, a mi mi plâs propit tant! Scusait, scusait, cuasi cuasi mi dismenteavi. Fruts! Al è rivât siôr Timp! Lu saveviso che in Friûl si inmanein diviersis fiestis di carnevâl, sedi pai grancj che pai fruts? Ah, po sigûr! Mi soi fat un biel zîr tes nestris valadis e o ai vût mût di cognossi diviersis mascaris di len fatis di mestris artesans. Cualchidune, fruts, mi à fat cjapâ une pôre, oh, ma une pôre! Ah! Propit cussì, eh? Chescj a son i tomâts di Tarcint e di Nimis. Chestis a son lis mascaris di Circno, par furlan circhinis, che son fatis e che si doprin intes vals dal Nadison. Mi son plasudis une vore, eh, e jerin dutis coloradis e intaiadis tal len, cun vistîts di pelice e di elare. Cuant che o jeri là, mi soi metût intor une pelice ancje jo e mi soi metût a balâ cun lôr. Al balâ, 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 balâ cun lôr. Ce brâf che o soi. E chescj a son i blumari te localitât di Montfoscje, e son mascaris cui cjapiei a forme di arbul, ornâts cun galis coloradis che a traviersin lis stradis dal paîs. Ur ai fat un mateç, mi soi travestût come lôr e ju ai seguîts. Ah, ce ridadis, ce ridadis! Ah, a son une vore simpatics, eh? O vin fat fieste insiemi fin gnot. Ma lis mascaris di len, cuant che jo lis cjali, mi fasin ancjemò pôre. Maman. Fruts, setemane passade mi soi cussì tant divertide a fâ scherçs di carnevâl a Chiara che mi è vignude voie di fânt ancjemò altris. Jo e jê o sin dacuardi di viodisi par lâ a comprâ coriandui e sarpentinis par lâ a une fieste in mascare. E cumò viodarês ce che o cumbinarai. Daria! Daria! O sin tardis! Sù po, che e siere la buteghe! Ma Daria! Strani. Che e sedi za lade vie cence di me? Oh. Bundì, siore. Che e scusi. Ise di tant ca di fûr? Sì, almancul di une mieze orute. Parcè? Parcè che o varès apontament cuntune mê amie, ma no mi rispuint. Aie par câs viodût a jessi di cheste cjasute une fantate cui cjavei riçots, colôr maron? Mi pâr di sì. Puedie vê vût un vistît neri cui balins colôr di rose come jo, par câs? Ah, sì! Propit compagn dal so. Alore sì, le ai viodude a lâ par là e a scjavaçâ il puint. Pardabon? Oh, mil graciis, siorute. O jerin dacuardi di lâ vie insiemi. No mi à cognossude. Cumò i cor daûr e o provi a fâ un altri scherç. Oh, che al scusi, siôr. O soi daûr a cirî une mê amie, une fantate cui cjavei riçots e un vistidut neri cui balins colôr di rose. Le aie par câs viodude? Riçote? Sì. Vistidut neri? Sì. No, no ai viodût a passâ nissun di chestis bandis. Dut un cidinôr. Graciis istès. Ma dulà puedie jessi lade? O provarai a domandâ di chê frutine che e zuie sot dal arbul. Mandi, ninine. Âstu par câs viodût une fantate cuntun vistidut neri a balutis colôr di rose come il to e cui cjavei neris e riçots come i tiei? Daria! Sêstu tu? E tu jeris tu ancje prime, no mo? Mi âstu cognossude cumò, eh? Oh, puare mai me! Ce svampide! Ah, e tu vergogniti! Tu me âs propite cumbinade! Ma no je finide ca, tu viodarâs! Carnevâl in filastrocje, cu la mascare te bocje, cu la mascare tai voi, cun trê blecs intai zenoi. Carnevâl in filastrocje, cu la mascare te bocje, cu la mascare tai voi, cun trê blecs intai zenoi. Sù frutins, al è carnevâl, ogni scherç cumò al vâl. Sù screait lis mascarutis, sedi bielis, sedi brutis. fâs fieste in citât. Preparaitlis cicimbelis, undis buinis, 12 bielis e po crostu in cuantitât, si fâs fieste in citât. Su frutins, al è carnevâl, ogni scherç cumò al vâl. Su screaitlis mascarutis, sedi bielis, sedi brutis. Îr Daria mi à fat propit un biel scherç e jo o soi colade tant che un piruç. Cumò o viodarês ce che i cumbinarai jo a jê. O ai metude une sedonute di sâl fin intal mieç di cheste fritule, fasint une busute par sot. A pene che Daria la cerçarà, o viodarês ce musatis che e fasarà. Daria! Sì? Cui isal? O soi Chiara! Ti ai puartât une fritule par fâ mirinde. Puedio jentrâ? Sigûr! Ven sù! Graciis! Graciis, Chiara! Ce biele sorprese che tu mi âs fat! Miôr che e spieti prime di ringraciâmi. Figuriti, al è un plasê. O volevi puartâti une fritule par fâte cerçâ. Lis ai a pene cuetis jo a cjase mê. Ce brave none che tu sês stade. E sarà dal sigûr buine. Ma tu no mi fasistu compagnie? No, no, o 'nd ai mangjadis propit masse a pene cuetis. No pues, o ai pôre che mi sclopi la panze. Oh, ce profumut! Aie, pardabon! Une fritule! Ti sta propit ben! Flasude la fritule jemplade di sâl! Cui che le fâs, che le spieti! No sta cjapâle a mâl, no je une vendete, nol è mai biel svindicâsi. Al è dome un scherç par rispuindi al to. Lu vin biel za dit la setemane passade. A Carnevâl ogni mateç al vâl. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr, vulintîr. Fasìn un zûc. Viodìn se o vês scoltât cun atenzion ce che us à insegnât siôr Timp. Provait a induvinâ, tra chestis dôs imagjins, cuâi che a son i tomâts e cuâi i blumari in 10 seconts. Sêso pronts? Vie! La prime imagjin e rapresente i blumari e la seconde i tomâts. Vevisu induvinât? Brâfs! Lezion di matematiche. La mestre e decît di interogâ Arlechin. Arlechin, disimi, Tu âs 100 euros inte sachete a drete e 50 in chê a çampe. Trop âstu in dut? E Arlechin, i bregons di cualchidun altri, siore mestre? Un siôr al viôt di chê altre bande de strade un om che i pâr un so vieli amì. Al travierse e i dîs: «Mario, gno cjâr amì, ce che tu sês cambiât! Ma, par dî la veretât, prime tu jeris alt, cumò tu sês bas, prime tu jeris gras, cumò tu sês magri. Ma jo mi clami Giovanin, e in alore, alore tu âs ancje cambiât non.» Savêso cuale che e je la plante che e puce di plui? La plante dai pîts. Mandi Vigji. Setemane passade ti vevi dit che o vevi cjapât cussì tant gust a fâ i mateçs a Chiara che mi è vignude voie di fânt ancjemò altris. Jo e jê o jerin dacuardi di viodisi par lâ intune buteghe a comprâ coriandui e sarpintinis, par lâ a une fieste di carnevâl. Cuant che e je vignude a sunâmi il campanel, no mi à cjatade. E à tacât a domandâ a drete e a çampe a ducj chei che e cjatave dongje se mi vevin viodude. Par esempli, e à domandât a une siore che e leve un libri se mi veve viodude a passâ. Ma chê siore no mi veve viodude a passâ. Chê siore o jeri jo, cuntune piruche bionde. E pôc plui indevant e à domandât a un bon om se mi veve viodude a passâ. E ancje lui al à rispuindût di no. Chel siôr o jeri simpri jo cuntune barbe fente e un cjapiel di gno pari sul cjâf. Pôc plui in là e à viodût une piçinine, une frutine cul gno stes vistît. Jo o ai fat fente di jessi une canaie piçinine piçinine cul cjucj in bocje. Ce ridadis! Ma cheste volte e à capît che o jeri jo. Dome che jê e à decidût di fâme ancje a mi. Pense, e je rivade a cjase mê cuntune fritule e e voleve fâmi un scherç, i veve metût dentri sâl. E no tu puedis nancje imagjinâ ce smorfiis che o ai fat cuant che le ai cerçade. E cussì o ai capît che cui le fâs, chê le spieti. Soredut a Carnevâl. Ma simpri par zûc e no par svindic. Ce ridadis. Maman! Sì, al è rivât Fevrâr, mês une vore berechin. Savêso parcè? Parcè che no si pues crodi al so soreli, bisugne taponâsi une vore ben. Ma mi pâr che nancje jo no lu vedi ancjemò imparât, ancje se o soi siôr Timp e o soi simpri di fûr. Fevrâr al è propit il mês de fiere. Ancje Daria no mi pâr che se passi mighe tant ben là dentri. Ma o soi sigûr che in curt e vuarirà. Cumò us saludi, o voi a viodi cemût che e sta. Ma, asciù! Maman! Maman! Oi, oi. Ce mâl che o stoi. O ai il cjâf che al pâr che al sclopi. O ai sgrisui par dut il cuarp. Mi fâs mâl il cjâf. Mi zire il cjâf. No rivi nancje a jevâmi di ca. Ma ce fasio cumò? No rivi nancje a jevâmi di ca. O clamarai Chiara. Almancul mi darà un pôc di confuart sintî une vôs amie. Pront? Mandi, Chiara. O soi Daria. Daria, ce sucedial? Ce vôs che tu âs! Âstu cjapât il rafredôr? Piês, o ai cjapade la influence e dulà luie cirî? Oh, o crôt di vê la fiere alte. Mi zire il cjâf. E ancje mi fâs mâl il cjâf. No rivi a jevâmi di ca. Orpo, Daria, tu vevis une vôs cussì simpatiche e strane, ma no volevi cjolti vie. Mi displâs une vore. Âstu cjolt alc? No rivi nancje fin in cusine. Oh, puarete. O cor subit li di te cun dut ce che ti podarès coventâ. A son i rimiedis de none. No bastin par vuarî, ma ti judin istès a stâ miôr. Po però, mi racomandi, tu varâs di clamâ il to miedi. La puarte ise sierade cu la clâf? No, no. Le ai lassade vierte cuant che o soi jentrade dal zardin e mi soi butade tal jet. O rivi di corse. Graciis, Chiara. Par fortune che tu sês tu. Daria, ve ca, che o soi rivade. Oh, ma tu sês propit malmetude, biadine. Eciu! Tu puedis dîlu fuart. Tu sês propit malmetude, biadine. Ma ce sighistu? Tu mi âs dit tu, tu puedis dîlu fuart. O crodevi che tu vessis lis orelis stropadis. Ma dopo, ce ti sintistu? O ai sgrisui par dute la vite. Ah. Oh. Ve ca une buine soluzion. La borse de aghe cjalde. La aghe le ai scjaldade a cjase mê. E o ai jemplade la borse. Tu viodarâs, cheste ti judarà. Tu sintarâs ce cjaldute. Oh, ce ben. Tu âs reson, sì. E po dopo? Ce ti fasial mâl? Il cjâf. Il cjâf mi fâs mâl. Mi zire dute la stanzie ator di me. Ve ca, un façolet fresc bagnât. Ancje chest ti judarà a fâ passâ il fastidi al cerneli. Po dopo, ce ti sintistu? Eciu! O ai tant rafredôr. Nissun probleme. Ti ai puartât un biel zeut plen di narancis. Ti fasarai un biel struc plen di vitamine C, che e je la aleade juste par scombati il rafredôr e i mâi di stagjon. Ma no sta dismenteâti di tignî inte sachete dôs cjastinis salvadis. Velis ca. Te sachete? No ai mighe sachetis jo. Nol impuarte. Metilis dongje di te, sot des cuviertis, insiemi ae borse de aghe cjalde. E po dopo, ce ti sintistu? Mi fâs mâl tal cuel. No rivi nancje a gloti. O imagjinavi. Di fat, ve ca, ti ai puartât un vâs di mîl di rosis. Une biele sedonade di chest, compagnade di une buine tisane, e tu viodarâs trop ben che tu starâs dopo. E po dopo, ce ti sintistu? A dî la veretât, mi sint cence fuarcis. Ben. No rivi nancje a jevâmi in pîts. Ben, ben. No, no, anzit, nol è ben. Al è mâl, ma jo o ai la soluzion che ti fasarà ripiâ tic e tac. Mê none e diseve simpri: cuant che si à la influence, no è nuie di miôr di une buine tace di brût di poleç par fâti tornâ in fuarcis. e ti ai puartât un biel termos plen. Duncje, tornìn a viodi la liste, ma tu âs di stâ atente. Âstu la borse de aghe cjalde dongje di te, sot des cuviertis? Ben, lis cjazinis salvadiis, lis âstu metudis simpri dongje di te? Sì, ben. E cumò ti prepararai un biel struc di narançs. Po dopo tu ti bevis une biele scudielone di tisane e po doi platons di brût di poleç. E se dut al va tant che o speri, par doman tu varessis di jessi tornade come gnove. Chiara! Chiara, sì, mi clami Chiara. Oh, Signôr, Daria, dut ben? Ce sintistu cumò? Cumò o sint i agnuluts che a cjantin. Daria, ce disistu? Âstu viodût ce bielis lis lusutis di Nadâl? Dulà vâstu? Ah, o voi a impiâ l'arbul. Marie sante, tu stâs çavariant. Miôr che o clami il miedi. Oh, Daria, finalmentri tu sês vuaride. Ae fin, al jere just clamâ il miedi e fâti visitâ e prescrivi lis medisinis justis. Ducj lu clamin Fevrarut e lu crodin piestidut, al è il plui curt di ducj i mês, e il plui frêt za lu savês. Lui al slungje lis zornadis, al è il mês des mascaradis, al è il mês cul carnevâl, ogni scherç cumò al vâl. Viodìn se si visais ce che o ai dât a Daria par scombati i sgrisui di frêt. A, une siarpe. B, une borse di aghe cjalde. C, une cuvierte. La rispueste juste e jere la letare B. O ai puartât a Daria une borse di aghe cjalde par scjaldâle. Vevisu induvinât? Brâfs! Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! Ma par fortune, di Sandra Fabris e Renata Gallio, Edizions L'Orto della Cultura, finanziât de ARLeF, de Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Ma par fortune. Jo mi clami Ciro. Se o fos un gjigant, o sarès altonon, il plui alt dal mont. Se o fos un orcul, o mangjarès dut il scûr de gnot. Se o fos un mostri, o spietarès il lôf trist e i fasarès pôre. Se o fos un pirate, o varès la bende sul voli par someâ il plui salvadi. Se o fos un cavalîr, o combatarès il dragon cu la spade di fûc. Se o fos un mâc, o deventarès grant intun marilamp. Se o fos grant, o vuidarès un autoarticolât. Ma o soi piçul, o soi un frut dal asîl. E o scuen fâ il trenin de file, che no si pues cori. E stâ sentât ordenât, che mi stufi tantonon. E meti a puest lis costruzions subit, che no vevin mo finît. Ma par fortune la mê mestre po mi lasse fâ il gjigant e l'orcul e il mostri e il pirate e il cavalîr e il mâc e vuidâ il camion. E par fortune aes 4 e ven la mame e mi da une bussade o ancje dôs e mi dîs: Ce âstu fat vuê di biel? Jo i mostri il gno dissen e i dîs un segret te orele. Par fortune o ai zuiât. Dotôr, dotôr, ogni volte che o bêf il cafè mi fâs mâl un voli. Aial provât a gjavâ il gucjarin de cjicare? Mandi, Vigji. Sâstu che altre dì no soi stade mighe tant ben. Prin o ai scomençât cuntun frêt che mai. A àn tacât i sgrisui, che po dopo a son deventâts simpri plui fis. O vevi un mâl di cjâf, cjale, e mi zirave dute la stanzie ator di me. Alore, stant che no volevi jessi bessole tant che un cjan, oh, no, scuse, cjan va a dî che no vevi di nomenâlu. O ai clamât Chiara e, come simpri, e je corude fin ca par judâmi. Mi sta simpri dongje ogni volte che o ai di bisugne. Dome che e je rivade cun cussì tancj rimiedis che mi à fat vignî ancjemò plui mâl di cjâf di prime. Par fortune, ae fin si è decidude a clamâ il gno miedi, che al è rivât pôc dopo e mi à dât lis justis medisinis che a coventavin. In doi dîs o soi vuaride. Ben, ancje i rimiedis de none, come che ju clamin, a judin a stâ miôr, e je vere, ma no son avonde. Ben, insome, chest mês di Fevrâr nol è il piês di ducj. A son lis fiestis di Carnevâl. Lis zornadis si slungjin e al mancje pôc ae primevere. No viôt la ore che e rivi. E tu? Ce disistu? Mari sante, âstu cjapât il rafredôr ancje tu? Cumò o voi a clamâ il veterinari. Maman, fruts! Pront? Mandi, Chiara. O soi Daria. Mandi, Daria. Disimi dut. Sâstu, vuê mi soi sveade cun chê di fâi une sorprese a siôr Timp. Ce pensistu se insiemi o preparìn par lui un bon gustâ? Ce biele idee che tu âs vude! O podaressin fâ une di chês ricetis che si use pes fiestis di complean. Magari panins simpatics e facii di preparâ, ce pensistu? Sì, puarte ca di me dut ce che al pues coventâ e o inventarìn alc di origjinâl. Maman! Maman! Ven sù, Chiara, ti stoi spietant. Dulà sêstu? In cusine? No, te cjamare. Ah sì, ve che o soi in cusine. E dulà cusinistu tu, par solit? Cjale, Daria, ducj i ingredients che mi coventin par fâ une ricete divertente che o ai viodude a une fieste di une mê amie. A nus coventaran un panin taront al lat, cuatri fetis di formadis tarondis, dôs fetis di persut cuet, doi würstels, trê pomodoruts e ulivis neris. Ah, âstu par câs une carote di prestâmi, par plasê? Sì, o 'nd ai. Mi coventin ancje a mi pe ricete che o ai di fâ. E voaltris fruts? Volêso provâ a fâ cun nô doi biei panins une vore origjinâi pal nestri amì siôr Timp? Alore, scomencìn! Ce che al covente: un panin taront al lat, un würstel piçul, une carote piçule, une o dôs ulivis neris, formadi a fetutis tarondis, persut cuet, cualchi fetute di pomodoruts. Mi racomandi, par taiâ il pan e chei altris ingredients, domandait a un grant di judâus. Scomencìn. Taiait a rondelis il würstel, a 'nd coventin dôs. Lavait e spelait la carote e taiaitle a strichis finis, a 'nd coventin dôs. Impirait ogni rondele di würstel cuntun bastonut di carote e meteitle su la part superiôr dal panin, cussì. Cuntun curtìs taiait a metât il panin. Taiait cualchi fete taronde di formadi e fasêt doi cercluts plui piçui dai würstel. Tacait i cercluts di formadi sui bocognuts di würstel. Par finî, taiait a rondelis ancje lis ulivis neris e fasêtlis aderî al formadi. In cheste maniere a saran pronts i vogluts dal crot. Inte metât basse dal panin metêt cualchi fetute di pomodoruts, trê fetis di formadi, dôs fetis di persut. In bande, taiait cu lis fuarpis une stricute di persut cuet, par formâ dôs pontis e creâ la lenghe dal crot. Il vuestri panin a forme di crot al è pront par maraveâ ancje siôr Timp. Par fâ une tartine a forme di çus, nus coventin une fete di pan cassete, che al è chel pan dut scuadrât che par solit si dopre par fâ i toast o lis tartinis, un pomodorut, paste di ulivis neris, une fete di salam ongjarês, une carote. Mi racomandi, prime di scomençâ, fasêtsi judâ di un grant par taiâ il pan e ducj i ingredients. Scomencìn. Cjolêt une fete di pan e taiaitle de bande superiôr cu lis fuarpis di cusine o cuntun curtìs e formait une forme triangolâr, cussì. In bande, taiait il pomodorut, fasêtlu disgotâ e taiaitlu a metât. Poiait lis dôs metâts dal pomodorut inte part superiôr de fete di pan, cu la part staronzade viers l'alt, par fâi doi voi. Metêt une ponte di sedonute di paste di ulivis neris al centri di ogni pomodorut par disegnâ la pipine dal voli. In bande, taiait a metât la fete di salam ongjarês. Se o volês, o podês sielzi ancje un altri salum, ma visaitsi che al varà di jessi grant come il salam ongjarês. Metêt lis dôs metâts dal salam su la part çampe e su la part drete de fete di pan, cu lis bandis tarondis viers il centri de fete dal pan, par fâ lis alis. Cussì. In bande, pelait e taiait la carote a rondelis partint de part plui gruesse. Nus int coventin trê. Par ogni rondele fasêt formis triangolârs de stesse grandece. Poiait un triangul subite sot i voi, cu la spice viers il bas par fâ il bec, e chei altris doi triangui, simpri cu lis spicis viers il bas, ae base de fete di pan, par fâ lis çatutis. Ve ca la vuestre tartine a forme di çus. Ce biei paninuts che o vin preparât! A mi fasin gole dome a viodiju. Sperìn che a siôr Timp i plasedin lis verduris. O ai sintût che tantis personis no àn nancje voie di cerçâlis, massime i fruts. Mê mari mi à insegnât che si à simpri di cerçâ dut e che lis verduris a fasin une vore ben. Sigûr, propit come che e dîs la cjançon, Mangjìn ducj insiemi. Te visistu? Sì. Cjantìnle insiemi, dai. Cumò al è dut pront. No nus reste che clamâ siôr Timp e invidâlu a gustâ cun nô. Ma cui sa trop content che al sarà cuant che al viodarà i nestris panins. Benon. Alore, disimi il so numar. Ma ce numar? Siôr Timp al è a stâ simpri di fûr. Al va ator. Nol à mighe un telefon lui. Bisugne clamâlu de barconete. Siôr Timp! Ti vin preparât robutis bielis e buinis. Ven a gustâ cun nô. Ti spietìn tor misdì. Ce? Ce? Aio sintût ben? Gustâ cun Daria e Chiara. Oh, cui sa ce che mi varan preparât. Po. Oh, sperìn alc di bon. Ma ce curiôs che o soi, ce saraial mai, eh? Magari, cui sa, magari frico e polente, opûr salam e broade, ah, eh sì, parcè che a mi mi plasin robis di mangjâ sostanziosis, sostanziosis, chês de tradizion, des fiestis. O soi une vore malfident, malfident cui esperiments masse particolârs, eh? E po, se e je une robe che propit no pensi che o rivarès a parâle jù, a son propit lis verduris. No pues nancje imagjinâmi di mastiâ la salate o lis carotis. No stin nancje a scherçâ. Soi une cjavre, jo. Beh, beh, beh. Oh, ma nancje par insium. E i pomodoruts? Che a àn chel colôr ros, cussì sospietôs, a somein un Nino, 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 Nino. Ven a stâi un alarme, alarme! O pensi che a sedin di chel colôr par dî: "No stait a tocjânus, e vuai a cui che nus mangje, vuai!" Po ben, a fevelâ di mangjativis no si devente dal sigûr grues. Cumò e scomence a bruntulâmi la panse. Oh, eh! E mi dismenteavi che o ai ricevût un biel invît a gustâ cun Daria e Chiara. No soi vistût avonde elegant pe ocasion. No, ma o speri che par cheste volte a siaredin un voli. Ah, ah. Maman! Daria, Chiara. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr, vulintîr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale che e je, tra chestis imagjins, chê che e rapresente il pan cassete che e à doprât Daria pe sô ricete, in 10 seconts. Sêso pronts? Alore vie! Il pan cassete che o ai doprât par fâ il panin a forme di çus al è il prin. Lu veviso cjatât? Brâfs! Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, Il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi, Vigji. No tu puedis nancje imagjinâ cui che jo e Chiara o vin invidât a gustâ cun nô. Nuie di mancul che siôr Timp. I vin preparât doi biei panins une vore origjinâi, un a forme di çus e un a forme di crot. Dome che o vin vût la biele idee di jemplâju cun persut, formadi, ulivis, pomodoruts, carotis. Ma no pensavi che al fos cussì tant delicât. Al è rivât e nus à dit: «Il persut no mi plâs parcè che al è masse sut. E il pomodoro nancje par vie che al è masse garp. La salate e je lamie. E il formadi al è masse slichignot.» Insumis, se al fos stât par lui, nol varès cerçât propit nuie. Par fortune jo e Chiara lu vin convinçût che al è simpri tant impuartant cerçâ, massime prime di judicâ. E vuelistu savê une biele robe? Ae fin al à imparât cussì ben la nestre lezion che tal plat a son restâts dome fruçons pai uceluts. Cumò o voi a viodi se tal frigorifar al è vançât alc pe cene. Maman, fruts! Fruts! Al è rivât siôr Timp! Oh, robis di mats, robis di mats! Savêso ce che a disin? A disin che Març al è un mês un pôc matucel, e dome parcè che une dì al vai e chê altre al rît. Ma ce dal diaul, ma ce dal diaul, ma ce dal diaul puedial fâ il puaret, se al è al servizi di doi parons che a lu comandin a bachete? Se al è l'Invier a ordenâ, lui al à di mandâ jù la ploie e scjadenâ il vint che al scjasse i ramaçs plens di butui. Se invezit e je la primevere, alore ve che lui dut content al sparnice i flôrs parsore dai prâts, al fâs scjampâ vie i nûi, al inclipìs l'aiar, al invide i fruts a zuiâ di fûr. Dut câs, o vuei confuartâus disint che lis sôs rabiadis no durin mai tant, parcè che il biel timp cun lui si svicine. E pai 21 a mancjin dome 19 dîs. Tacant a contâ di vuê, e chê volte e rive. Ah, la primevere! O vês di scusâmi cumò, ma o ai di tacâ a fâ un pocje di gjinastiche par tornâ in forme par cuant che e rivarà. E lu savês, no? Il timp al svole, al svole, il timp al svole. Maman! Hop, hop, hop. Daria! Daria! Daria, sêstu a cjase? Sì, o soi culì. Ven sù, la puarte e je in sfese. Oh, Marie Sante. Daria, ce âstu? No tu sarâs migo ancjemò malade? No, no. O ai dome une vore di sium. No rivi a dismovimi. O stoi cussì ben poiade culì. carne chi ca di une miezorute. Daria, schercistu? O jerin dacuardi di lâ a zuiâ di fûr. Tu mal âs proponût tu, vuê, propit a buinore. Ti impensistu? Sì, sì, o sai, e je vere, ma cumò no ai propit voie di nuie. Facil che o sinti il timp. Invezit a mi mi pâr che tu sedis lunatiche tant che siôr Timp che nus à puartât chest març matucel. Facil che o sedi come lis bestiis che a spietin la primevere par jessî dal lôr letarc. Lassimi chi fin ai 21 dal mês. In font a mancjin dome 19 dîs. Ce vuelistu che al sedi? Scoltimi ben, stami a sintî. Sâstu ce che ti dîs? Che vuê e je une zornade di març bielonone, di chês che a fasin pensâ che e sedi biel za rivade la biele stagjon. E ti dîs ancje che jo o ai un grum di voie di cjantâ e di zuiâ. E stant che tu mal âs prometût, cumò ti strissinarai fûr cun me in zardin. E cuant che tu sarâs rivade di fûr, tu viodarâs ce maravee. Moviti, prime che Març al cambie di idee. A tornin i ucei sparîts in autun, a nassin biei flôrs tai prâts un par un. Si slungjin i dîs, plui cjalde la sere, ce biel che al è Març, uldin primevere. Atents, cjârs fruts, gjavait il cjapiel, al passe il mês Març, un tic matucel. Atents, cjârs frutins, Març simpri al rît, cumò lis cisilis a fasin lôr nît. Tu âs fat propit ben a puartâmi fûr de cjasute. Se o fos restade a cjase a rondolâmi, mi sarès pierdude cheste biele zornade. Che po dopo magari doman cun chest març matucel e torne la ploie. Tu âs reson. E pues tornâ la ploie di un moment a di chel altri. Joi, Març! Tu sês propit matucel, tant che siôr Timp! Vuelistu vignî li di me che o fasìn mirinde insiemi? Sigûr, ve, o ai une fam. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr, vulintîr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale che e je la sisile tra chestis cuatri imagjins di ucei in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La imagjin che e rapresentave la sisile e jere la seconde. Vevisu induvinât? Brâfs! Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! Storiutis Gjatute e la ploie di Debora Crapiz e Doriana Alessio, Edizions KV Didatiche. Al plûf ancje vuê. Gjatut cul nasut scliçât al veri al cjale fûr dal barcon. Al è dut grîs tal curtîl, i cops de lobiute, la ruede de cariole, i lens e ancje lis mil gotutis di ploie che a restin picjadis tai ramaçs cence fueis dal pierçolâr. Un sbuf di aiar dispietôs al sclipigne di ploie i veris. Come se al ves pôre di bagnâsi, Ut al tire svelt indaûr il cjâf e al sta cuasi par lâ vie, cuant che al viôt lis gotis che a tachin a cori jù pal veri, disegnant tantis stradutis grisuladis. Ce biel zûc! Al pense Ut, e, alçade la talpute, al scomence a batile sul veri, cirint di fermâ mo une gote, mo une altre. Ce fâstu, stupidut? I dîs Irme ridint. No tu puedis rivâ a cjapâlis, a son par di fûr. Ut nol è convint. E cuant che Irme lu cjape sù intal braç, al prove a slungjâ ancje la code par fermâ une gote che e cor jù di buride. E, cence che nissun al puedi fermâle, e va a fracâsi intor dal len dal sierament. Pecjât! Al pense Ut, ma nol rive a finî il so pinsîr, parcè che Irme si è metude a gratâ il cjavut tal mieç des orelis, li che a lui i plâs cussì tant. Ut! O sai jo cemût fâ! E berghele Irme di un moment a chel altri. E Ut al pete un salt pal spavent. Irme e cor a cjoli une grande tele di plastiche e le poe par tiere. Po e cjol une tace di aghe e un fros. Sêstu pront, Ut? Cjapile! I dîs, e intant e fâs colâ une gote su la tele e cul fros e tache a soflâ intor. Cjapade la buride, la gotute e tache a cori su la tele, disegnant une riute sgrisulade. Ut al cjale la gote. Po Irme. Po di gnûf la gote. Dai, Gjatut, cori daûr! I torne a dî Irme. Cheste volte no sal fâs ripeti. Ut al tache a saltuçâ daûr de gote. E cuant che le cjape, Irme e torne subit a soflant vie une altre. Ce biele cheste ploie! Al pense Gjatut, e dut il grîs si disfe inte gjonde. Trê cjaliârs di une stesse vie a metin i cartei devant de lôr buteghe par atirâ i clients. Il prin al scrîf: Achì il cjaliâr plui brâf dal mont. Il secont: Achì il cjaliâr plui brâf dal univiers. E il tierç, plui svelt di ducj: Achì il cjaliâr plui brâf de vie. Daspò une gare cu lis machinutis, un frutin al torne a cjase avilît. La mame i domande: «Ma parcè, ninin, sêstu cussì disperât?» «Parcè che ae gare o soi rivât secont.» E la mame i rispuint: «Ma ninin, no si pues simpri rivâ prins. Ancje rivâ seconts e je une buine classificazion.» «Eh, sì, o sai, ma no se a zuiâ a son dome dôs personis.» Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Bat, bat, bat lis mans. Peste, peste il pist. Tocje, tocje il nâs. Svole, svole atont. Ancje, ancje il braç. Bat, bat, bat lis gambis. Mûf, mûf il cûl. Mandi Vigji. Sâstu ce che al è sucedût vuê? Vuê a buinore mi soi sveade che o jeri tant contente e no viodevi la ore di zuiâ cun Chiara e di lâ fûr a cjaminâ. Dopo pocjis oris mi è vignût un essium, ma un essium! E no dome chel. Mi jere passade ancje la voie di zuiâ e no vevi voie di fâ propit nuie. Pôc dopo e je rivade Chiara e e je restade une vore mâl a viodimi indurmidide, parsore de taule e cence entusiasim. Si viôt che jê e à capît che al jere par colpe di chest mês di Març une vore matucel, che un moment al rît e un moment dopo al vai, e che al à di vêmi condizionade. Ae fin mi à strissinade di pês fin fûr, e par fortune! E jere une biele zornade di Març. O vin cjantât insiemi e o vin gjoldût di une anticipazion de primevere che e rivarà ca di 19 dîs. E jo, par gno cont, ti disarai che, come siôr Timp, no viôt la ore. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi.